Tuna kan khualzam Pu PC Lawmkunga IAS, Additional Chief Secretary, CEO, stage chunga hun hmang turin kan sawm e. Pu PC Lawmkunga in ama hun hon lak mai na hi presentation a kibawl nuam a. Huai dingin a Pu R Sanga hong pai tou hen la, hon piak hiak sak leh chin ka chial ahi. Di. Siamsin Pawlpi Imphal Block, a Paite Students Welfare Organization. This memento is presented to Pu PC Lawmkunga, IAS, Additional Chief Secretary and Chief Electoral Officer, Manipur, for gracing the 53rd Siamsin Pawlpi Imphal Block Annual Conference 2012 as guest of honor on the 29th October 2012 at Manipur Film Development Corporation Auditorium, Imphal, Manipur. Learn, Labour, Serve. H. Ginbiakmang, Secretary, V. Ginkhenpau, President. Thank you. Huai mai in a thupuan khat kon bawl zual ding a. Gari number MN01K 8020 leh ML07 8719. Hiai in a gari te uh neuchik hon tawlkhiak sak dingin a kon ngen ua, a ziak chu General Headquarter lamte hi pai ut ua, nou gari te na neuchik amau pawtkhiakna ding obstruct kha ahihmanin a hehpihtakin hiai hon hihsak dingin a kon chial uh ahi. Tua Pu Lawmkunga in ama hun hon zoh chiangin a, lasiam Muanhangzou in hun hon la nawn ding ahi. A masa berin, Siamsin Pawlpi Imphal Block member zawng zawngte chibai ka buk cheu a ni. In hnenah lawmthu ka sawi duh a, he huna Siamsin Pawlpi Imphal Block in a Annual Conference cum Annual Prize Distribution vawi 53-na neihna tura tel ve tur leh rawn witness ve tura min sawm avangin a hmasain in vaia chungah lawmthu ka rawn sawi a ni. Pu Vungzagin Valte, MLA zahawm tak leh Parliamentary Secretary in thu ṭha tak tak a rawn sawi a. Thusawi ṭha deuh mai sawi tawh hnua midang han din ve hian sawi tur hi a vang duh khawp mai a. Ka sawi tur tam tak kha sawi tawhin ka hria. Kei chuan sawi tawh lo mai la, tawk viauin ka hria. Amaherawhchu hetianga hun ṭha tak min pek avang leh a bikin zirlaite leh hmalam hun future nei tur naupang zirlai puitlingte pawh kan awm avangin keima experience tawite aṭangin thuchah sawi ve ṭhain ka hria. Hei, zirlai pawl hi hnam tin hianin an nei a, keini ho chauh lo pawhin vai ho pawhin an nei a, kan ṭhian Meitei te pawhin an nei a, sap ho pawhin an nei a. Zirlai pawlte hnathawh dan leh an hmalak dan chu a tlangpuiin kan hria. India ram independence dawnte leh hmun hrang hrangah, India ram hmun hrang hrangah zirlai ten nasa takin pressure group siamin sap ho laka independence na tur te pawhin hma an lo la ve tawh ṭhin a. Chutiang chuan zirlaite hian thil ṭha tihna kawngah zirlai ngawr ngawr ni lovin sorkar khalh ngilna kawngah te leh social evils kan tih khawtlanga thil ṭha lo um bo kawngah te zirlai ten hma an la nasa hle a. Chung chu tun hma lama kan hotu hmasa tena hna an thawh dan a ni a. Tunah erawh chu zirlai pawlte hianin chung zawng zawng ti chung si chuan mawhphurhna nasa zawk kan nei ta a. Kan MLA zahawm takin a rawn sawi tawh ang khan, keimahni career, keimahni intlansiakna kawnga hma kan lak dan tur hi vawiina certificate te, appreciation certificate an sem naupang te te pawl 6 aṭanga pawl 12 thleng khan, khang te khanin hma an lak dan tur te kha advice ṭha tak tak kan hria a, kan hmu a, a lawmawm a. Chutih lai chuan zirlai te pawh hian tih hmaih ṭhelh, mistake kan nei ve thei a ni tih hi hriat ṭhain ka hria. Thahnemngaihna in kan sawi thin a, civil service ah te, army commission officer lamah te leh public undertaking lamah te, keini Zo hnahthlak ho hi a tam zawk lut zel ila, kan kalna apiangah Delhi ah te office hrang hrangah, ministry ah te kan mi leh sa under secretary atangin a chung awm zel se kan duh dan a ni. Awm pawh kan awm tan viau a, Delhi ah te, Bangalore ah te, Calcutta ah te pawh kan duh tawk erawh chu a la awm lo a ni. Keini ho hi chu nu leh pa hi chu kan nih tur tur kan ni tawh a, a dang a awm tawh lo a, kan hun kan hmang liam chho a ni a. Zirlaite erawh chuan future tha tak in la nei a, chu chu vawiinah hian in nu leh pa te, in zirlai pawl hruaitu leaders te, kohhran upa te leh khawtlang hruaitu te pawhin vawi tam tak, hmun tam takah advice, counselling te pawh an pe thin chu ni tih kan hria, lawmawm pawh kan ti. Vawiinah hianin point tam tak sawi tur ka nei nain ka sawi tam lo vang a. Zirlaite'n a hlawhtlinna kan neih dan turah hian civil service ngawr ngawr ni chuang lovin eng kawng pawh zawh ila eizawnna, keimah ah just to be able to stand on my feet, ka nu leh ka pa te chunga innghat reng lova, keimah in a income ka nei a, in leh lo ka benbel theihna tur kawng kha ka zawn a ngai a ni. Chutah chuan pawimawh engemaw zat kan sawi thei ang a, civil service a ni thei. A nih loh pawn lo nei lampang, farming te leh thil dang dang kut hnathawh te pawh hlawhtling takin a awm theih. Tin, business lamah pawh a ni thei bawk. Amaherawhchu chung zawng zawng nei tur chuan thiamna, lehkha thiamna a ngai a, knowledge leh experience kan ti dawn em ni, tel lo kha chuan kan hna kha kan ti puitling thei dawn lo a ni. Amaherawhchu kan hotuten leh kan hmuh angin vawiinah hian duhthusamin zirlaite pawh hi kan awm lo va. Kan nu leh pa te, khawtlang te min beisei ang hian kan awm lohna tam tak a awm. Hlawhtling tak tak te, fak awm tak tak te, chawimawi tur te kan neih laiin a then hi chuan keimahni mawhphurhna hi kan ti tha peih lo emaw ni chu aw tih turin a awm a ni. Helai Manipur ah hian i kum 32 ti mai vel chu ka service ve ta a, kum 6 kum 7 vel chu Delhi ah te, Mizoram ah te ka awm a. Kan unaute leh keimahni Lusei ho ngei pawh engemaw chen chu inhmu vein ka hria. Thil tha lo tak nia ka hriat chu nu leh pa te ringa mahni ina ṭan lak tum lova, ka nu leh pa te officer an nih vang emaw, hausa an nih vang emaw, keimahni nuam kan lo chen ve a, motor tha ber ber, mobile changkang ber ber te leh laptop in leh lo kan neih avanga keimahni in engmah tih kan tum lova, he thil hi engtik ah maw chuan a la tawp anga, ka nu leh ka pa hi an la retire anga, an la thi anga, keimah hianin I have to struggle myself own life tih hi kan theihnghilh a. Kan nu leh pa te kumkhua a dam turin kan ring a, chuvang chuan hna emaw zirlai ah pawh kan ti tha peih lo a, enjoyment lamah chuan kan peih viau a ni. Chu chu Mizoram ah pawh khian han kal ula a dik a, ka sawi thin a ni. Mizoram khi a changkang ve viau tawh a, tun hma ngaihtuah chuan in leh lo te an nei tha a, sum leh pai pawh an nei tha a. Chuvang chuan tunah hian civil service tih lamah chuan Pu Vungzangin a sawi ang khan an awm tawh mang lo. Motor tha ber ber an nei a, in leh lo tha tak tak sap ram mi te tang an nei a, an thatchhe em em a ni. Chuan taimakna an nei tawh lo a, civil service emaw, eng hna emaw, public undertaking ah pawh lut turin competition exam ah hian rilru khan pe tawh lo a, a chhan chu nuam an chen hmasa a, nuam an ti em em a, sum an nei a, motor an nei a, nula an rim thei a, tlangval an rim thei a, picnic spot tha tak tak a awm a. Khatah khan nu leh pa te nei ring khan tam tak hi an awm a. Nakinah chuan lo ngai reng rawh u. Kum 10, 20 ah chuan khing ho khian anmahni zahna an la hmu dawn a, a nu leh pa hausa tak tak hi an la thi dawn a, an la boral dawn a. Chungte hausakna chu nakinah chuan in leh lo chu midangin an la rawn neihsak dawn a ni. Hei hi tak tak a ni, a thleng mek a ni. Chuai vawiinah hian zirlaite hianin keimahni ina ke a din ka tum loh chuan ka nu leh ka pa hausakna emaw, ka in leh lo emaw kha a rei dawn lo, a ral mai dawn. Mahse keimah ina zahawm taka hlawh nei a emaw, income tha tak nei a ka awm chuan zahawm ka ni. IAS nih kher a ngai lo, IPS nih kher a ngai lo. Zahawm taka income ka nei, midang chunga dependent ni lo a. Society tana problem ni lo a, mite tanpui theitu ni tur khawpa ka thawh hah a ngai a ni. Chumi ti tur chuan mite nawmchen lai, enjoy lai, enjoy ve loh. Mite party hup hup laia party ve loh, in lama lehkha chhiar emaw, a nih loh leh keima career tura inngaihtuah. Inkhel te pawh a ṭha, music pawh a ṭha, infiam pawh a ṭha. Mahse, hei hi kan tih lutuk chuan keimahni career tichhe thei tur khawpa kan tih chuan, nakinah keimahni hi kan la inchhir dawn a ni. Ni lo, ka lo puk teh ang, min lo pe ve teh, min lo hawh teh ti reng ka nih chuan society tan chuan mi ninawm, mi ṭha lo ka ni dawn. Chuvang chuan Siamsin Pawlpi te hian thil ṭha tam tak in tih tawh zingah, pakhatna taimakna, pahnihna tuarchhelna, patience, pathumna labour, hemi pathum hi kan hriat reng a ngai a. Chuti a nih loh chuan nakinah miin, khatlai khan i enjoy nasa bawk a, an ti anga min hmusit anga, engahmah min ngai lo ang. Vawiinah hian in thil ṭha tih tawh te, thil ṭha tam tak kum 53 in lo tih tawh te kan hmu a, kan lawm a ni. Chulai karah chuan vawiinah chuan kan thu duh chu mahni ke din tum mi, mi chunga dependent ni lo mi kan vaiin nih i tum leng u tih hi ka appeal, ka request, kan vai chu keimah pawh ka ni tho, ka fate pawh kan vaiin kan ni. Chu chu ka rawn sawi duh a ni, ka lawm e. A hming mai maiin hei, pawisa tlemte ka rawn keng ve a, vawiinah ka lo kal, ka lawmna entir nan min lo laksak thei ngem maw? Kan khuallian zahawm tak Pu PC Lawmkunga'n heta a hun chep tak kara rawn telin min fuihna ṭha tak tak te chungah lawmthu kan sawi e. Tuna a rock lam i pan ta di uam le. Huai dingin a, a rock lam i lut chiah ma un ahi Muanhangzo i sam masa ding ua. Huai zoh chiangin ahi band te'n a, unit band te hong kisa ding ua. Huai unit band te hichi dan in a kon rem ding a. A masa in a Tribal Colony, a nihna Paite Veng, a thumna NGV, leh a tawpna hi Langol. Unit rock band te ana kiging ta dingin a kon theisak a. Tuna hi Muanhangzo i sam ding uh. Tuna a ban a unit rock band. CK, I love you! Hello, hello. A masapen in, happy te za ka khoi te hun pia kipahthu hi'n a. Lai kei pa ngai a. Dang sa di ka chih leh request khang pai zak na. Khat dia ka sak sa chu hi kan sa di. bang kipian aw, pian dang na lawm lawm e. Gual toh tan bang kim zou lou a, sim lei gua bang hin mai. Hi zong hong it ka Pu Jesu, Pathian thupina ding hi chi, amah phatin zai ding oi ni, tang bang ka dam sungin. Mihing gam a lel liang zong leng, Toupa kei ding hoih hi. Bukim lou pumpi ka nusiat chiang, nunnuam in leng ta ning. Khebaite nuam in diang ta ding, bengngong ten za ta ding uhi. Pau theilou ten Toupa phat ding, mittel om nawn lou ding. Aw ngai veng e, tungthang van gam nuam, piansual om nawn louhna. Lungdei teng li bang a chinna mun, tuangtun kal ngak la ve. Tua a hon it ka Tou Jesu, Pathian in kei hon pom ding a, sim lei genthei haksatnate, lungin ngil ta ning e. Aw ngai veng e, tungthang van gam nuam, piansual om nawn louhna. Aw ngai veng e, tungthang van gam nuam, piansual om nawn louhna. Page. Ding ve, ding ve. Basil, David. Muala. I gam pupa saksal i kul ding bang zou hi. Ka gam ka lei i chi a gam ti bang i ha. I gual in zing vai hong kum ta. Tulai kan nu ruang ang lunglai tete. I gam pa sa sali, tu ni bang zo di. Ka gam ka lei sia, gam te bang di ha. I gual in zing vai hong kum ta. Tulai am kuan ding i gam a ding in. I na ka ka Pasian nei gam lei a i. Gam lei a huai son kam suan ma huai. Kua hiam ding, kua hiam kuan ding i gam a ding in. I na ka ka Pasian nei gam lei a i. Hong sung hen aw tung lun ma ding, bu ma sa sia gam. A siang huai ding siang hen aw. Sakpih thei thei sakpih o. Eite gi bang khel lou. Eite tui bang i kum kei le. Father tui bang go lou di. Lou ma ki khat se lou tuak lou. Bangchi ma chiang i suak ta ya. Lai Zo mi ram na ma hi lou. Na ma hi lou, Lai Zo mi ram. Bang a mi mo na sanggamte. Tang ko chiang in na pha mai hi. Tang ko chiang nang le nang ma. Bang a mi mo na ki pa te. Tang ko chiang pi ye na sa ko tong sang. Tang ko chiang pi ye na sa ko tong sang. Tang ko chiang pi ye na sa ko tong sang. Tang ko chiang pi ye. Tang ko chiang pi ye na sa ko tong sang. Tang ko chiang pi ye na sa ko sang. Tang ko chiang pi ye na sa ko sang. Tang ko chiang pi ye. Tang ko chiang pi ye na sa ko sang. Tang ko chiang pi ye na sa ko sang. Tang ko chiang pi ye na sa ko sang. Tang ko chiang pi ye na sa ko sang. ki mai. Woo! Yeah! Conference zat di ahi chih gel a kipat tutan hunpi i biak Pathian tungah kipahthu ka gen masapen ahi. I kipahthu gen di chu tampi a om na hi lele, a khat khat in gen le hun sawtpi hon la dia ahihmanin a, tomchik in kon khit sawm dia. Hiai conference a ding a hun zang a tha leh zung hon seng leh a van hon zangsak hiai pakte bang hon zangsakte tungah kipahthu gen a. Huai zoh a usher te bang ni thil tha, a tha lam himhim a hiai banner te khong thil a design bawl chihte khong tungah leng kipahthu ka gen masa, ka gen nawnnawn ahi. Hiai a min a loh di hileh, min a loh di tampi om dia, hilele, hiai conference a block sunga a vek a hun kinei vek lou hi chiang a, block sunga a tangpi a mi li leh nga khong bang kihi liklek in huaite bang in hiai conference a ding a sai gige bang hi ziakin a huaite tungah kipahthu ka gen thakthak ahi. A tawp pen in a, hiai program zang dia hon kuan tengteng, unit chi a, unit nga chi teng a, hon kuan tengteng, nou ziak a program success ahi, ahih ziakin a nou tungah kipahthu kon gen thakthak ahi. SSPP damsawt hen. Ka kipak. SSPP! SSPP! Tuni a i program uh Pathian kianga thumna lanin i pan ua, huchi mah bangin a Pathian kianga kipahthu gen in a i zoh i ut ua, huai dingin a Evangelist Ginlianmawi stage tungah hong pai a, i vek ua tang a thumna hon neihpih dingin a i sam uhi. Pathian kiang kipahthu gen nai nei di uleh. A vanglian Toupa Pathian, na hoihnate ziakin a Toupa, tuni'n a Siamsin Pawlpi chi a kiminvo pawlpi, tuni'n a hiai Imphal khosung a Toupa, kum tampi tak paita apat in nangman hon na dinsuahpih in a, huchiin hong paitou zel in a khovel kitaitehna tuamtuamte a taitou zel thei ding a, na mapihna, na ompihnate ka tan ziak un na kiang kipahthu kon gen masa uhi. Huchiin a aw Toupa, kitaiteh theihna ding thil tampi tak om lai a, a hoihlou a kitaiteh mi tampi tak om lai in a Siamsin Pawlpite chu na min thupina ding leh Toupa, tuni'n gam tuantual ta ahihkeileh nam a na tuantual tate changkanna ding a na ompihna toh Toupa, a hoih lam a kitaiteh thei dia na hon pihnate ziak na kiang kipahthu. Huchiin a tuni in hiai conference chu Toupa, na khut a kon lat bang a Toupa, tuni'n a na ompihnate tangin a, a bul apat a tawp chiang a buaina bangmah omlou a, na kithuahpihna ka tan ziak na kiang kipahthu ka gen uhi. Hun hong pai zel dingte a heutute a vaihawm siamna leh ngaihtuah siamna, ngaihtuahna na vakte na man hon piaksak a, gamsung changkanna ding, khosung vengsung, innsung leh mimal chia phattuamna thil tampi tak zonsuah theihna thilte ngaihtuah khe thei a kitaiteh zel thei dingin a, hon makaihtu ding heutute leng Toupa na man pil